Pwede ito. Na kaya nagpalit na. Kami na hindanan rin. Nagdasto kami. So kami timilin ina dasto na rin adwa eh. Yung nakatalo na eh. Manuwa ko sa kanyam. Dua mo kanya. Sa dua naman kanya daw yan. Dahil niya, sinaway. Makitang press. Press namin. Press na ice cream. Yun eh. Oh. Yeah. So very, very sweet. Yeah? Okay, yeah? Okay.